Nelitum Chuki pherangke lapen ke riso ejang kadokave aphan nangphatsi alangliphan nelitum chepa-ok pondetlo pusi nelitum arong along ajung arong asar kaningje pon. Sita laso labangso alamthe abangke ahok kali. Nelitum aphan nangchophatphe, nelitum amei ta chetongdun longle, lapen ke amei kebi puta nonputa arju longle, lapen nelitum abangke alangliphan abangke chepa-ok ponpe lang, nonputa lapen ke chepa-ok ponpe. Lasi ningduk kachepaklangji alam abang lapu-ik henlo. Labangso kedamtang 18/10/2024 arni kipipon along nelitum ilitum kachinghon nei Karbi Recho akhei aphan alanglitum chongthui damdet asonsi nelitum theklong, lapen ke alanglitum chongthui damdetlo. Athe labangso alam abangke ahokvek kali, lapen nelitum sitame chetongdunde lapen ke nelitum aphan nangchophatphe riso ejang aphan sitame, lapen nelitum riso ejang ke ha alangli labangso otlangno choklemdet pen pini an sitame alangliphan accept selang, lapen ke accept se, accept un-e. Lasi alangli mate la ilitum kachinghon nei Karbi Recho aphan kachongthui damdet ke isi ningduk alam, lapen ke nelitum labangso alangliphan kachongthui damdet aputhaksi nelitum ningduk chepaklanglo. Lasi labangso aputhak nelitum ariso kethe lapen ke nelitum abidi sar atum do, alanglitum ahin pen ahokpet alam chini pon-ik sinang. Kardom, neli men ke Thade Mongol Sing Rongpi, neli Biswanath havar Chongthung Kro arong riso ejang along mephu-iklo. Kedamtang 18/10/2024 arni KAT News along kipipon a-news alanglitum Karbi Recho aphan kapele dam alam rong asar lapen Chuki pherangke riso ejang pen chingvaipetsi alangliphan kachepa-ok ponlo pu alam abangke lake ahok kali. Kardom, neli men sar Monsing Tokbi, neli Biswanath ahavar Jongthung Kro arong riso ejang asong along neli bidi sar-iklo, thekthedet pusitame. Lasi neli jasemet kipudamji pu abangke Chandra Sing Rongpi aphan ka-boycott labangso alam ke ahokveklo. Sitame Chandra Sing Rongpi aphan ka-boycott lake 10/10/2021 arnilo. Lasi halabangso arni pen alangphan apor ta kipipe kalilo nelitum, ningkan isi anta apor pilo. Alangli jongsi riso ejang, Chuki pherangke, Ronghang asar, rong asar akengri ahorbong horthe pen chevang pulotangte nelitum ta diyapo pu halaso ahut ta nelitum pulo. Bonsitame alangli kachevangji kali, ephan ta ichingki ke i-ulet le, o lasonsi alangli abangsi abisi bisi kacheplangthu nelitum kethekdamlong. Anke lapen dambom, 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 dambom alam abangke alangli hem chojunji aphrang phrang rong asar akengri along kachevang, la Chandra Sing Rongpi lapen abong nangdunlo lapen apunu nangdunlo, alanglitum bang athom, bang phli ne do, alanglitum family hijan kevanglo. Anke riso ejang atum aphan ta nanghanglo, labangso amei along ke nelitum jongjong pusitame chetongdunlo. Sitame halaso ahut ta nelitum abangke pudundaklo, riso ejang atum ke kroi un-e lapen kroi masi kroikre, laphan kachep kaparlo ponthuji pu abangke pusi nelitum abangke klardak pensi than pachinidundaklo. Kachedondunde alam abang lapu henlo, nelitum halaso amei along kachetongdun pen kachedondundedet alamthe abang ta lata ili isi nelitum ningduk dokok, athe alangliphan ningkan isi thop apor kipi pen chevangve, alang hem chojunji aphrang kachevang, lake ilitum kopilo kamathadamji. Athe halaso otlangno kachoklem ahut social media along pu hai along pusitame alangli kaningje alamthe do, rek le kethe kali, law and order si kethe pu. Alangli haladak kaningje alamthe do. Sitame alangli hem chojun pulotangte rek ke kenangsot. Hala alangli kenangji ahut abangke rek aphan nangji. Sitame alangliphan kenangne ahut abangke rek le kethe kali. Lake kopilo nelitum kabuji damji, mate kamunthi damji. Lasi nelitum klardak pen pachinilo alangliphan abangke riso ejang mate Jongthung Kro arong arat pusitame kekroikre abangphu bangphi dopik mate riso ejang atum abangke ning aklong pen amatsi chedondunde. Pini labangso apherangke amei along kaningje thu nangkok alam abangke lapu henlo. Athe 18/10/2024 arni KAT News along keklangpon a visual along nelitum Jongthung Kro arong, arong asar kaningje. Alangli kaningje ke lapusi kaningjepon. Nelitum dak arong Chuki pherangke, Ronghang asar, rong ro kadokave rek rat chingrumsi alangliphan kachepa-okponlo pu. Labangso alam ke ahok kali. Athe pamohet neli nangkethan nanglitum aphan, alangli hem chojun aphrang aphrang, alangli Chandra Sing Rongpi kachevang rong asar ahem along. Halabangso ahut kachingvai along kekroikre abangphu do-o ajok amei jutje ako monit pratjap. Jongsi mei jutje ako monit pratjap pulo tangte halaso amei along kopusi klardak alam kelongponpo. Lata isilo, lasi nelitum abangke ning aklong pen kachedonde binong lapen chedon un-e. Lapen puthot kejutsi nanglitum kedamtang 2021 aningkan alangliphan kaboycott pen alam nanglitum chini ingtung pulo tangte lang tame. Alangliphan ke nelitum la, nelitum Biswanath ahavar along asong tin pen chenglok, rong rup pen chenglok, Chuki pherangke pen chenglok, riso ejang pen chenglok, lapen ke chomkre hini asar chingrumpet pensi nelitum LP school along alangliphan kadokave pherangke amei ingnisi alangliphan ke boycott pon-ikdetlo. Lasi halaso arni pen pini an sitame alangliphan nelitum chepa-ok ponpelang lapen ke chepa-ok ponpe, lapen ke chepa-ok pon thekthe alangliphan ke. Athe alangli ephong dede, komane asarpimar aphan pondet, komane asopi aphan cholangremdet, lapuson abatai dolo, lapen ke halahai abangke nelitum sitame alangliphan diya ponbomlo. Sita non asonson kursenem mate alangli angjir mate alangli aso aphan kacholangremdet mate kacholangrem aphan kabor-i, lason amonit aphan ke nelitum kosonsi kechak ponpo nanglitum pachini-iktha. Lasi nelitum labangke nelitum riso ejang lapen ke bidisar lapen ke nelitum rong rup pen nanglitum aphan pachini ingtung abangke lapu henlo. Nelitum pen angtan mate nanglitum Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong along kethek kere atum non puta labangso aphuthak manghubomlang lapen ke alangliphan dimklong pekponbomlang. Lasi labangke nelitum nanglitum kadokave aphan kethek kere atum aphan ningduk chepaklanglo lapen ke nanglitum aphan ningdukpik anlo. Athe nanglitum alangliphan lapuson pu chinidet pen ke alanglitum nanglitum pekponpedet, dimklong piponpedet asonte aphrang pen ta meparji apotlo. Athe lapuson inut kursenem aphan pulotangte jonghe thekre pusitame ilitum adim aklong amatsi pekponpedet nangji. Nelitum ke kedamtang a-news mate kedamtang la nanglitum aphan la mate alangliphan kaboycott arni sitame asong tin pen sitame nanglitum aphan nangchoningridunlo je Karbi Anglong sitame alangliphan dimklong pekponpedetji lapen ke alangliphan asong kaprek kaprek along ta kethapponpedetji aphan sitame nanglitum nelitum nangkachoningridun alam abang patepekdet labangke nelitum sitame ningdukpik anlo. Athe nelitum nanglitum kadokave sitame ahok alam chininedet apot nanglitum arju ingtungtedetji meme sitame ahokpet nelitum ladak kedo abangke nelitum si chinik pemelo. Alangli ke inut kursenem mate alangli angjirpi aphan kacholangremdet amonit. Lasi labangso nanglitum aphan, nanglitum pherangke aphan achophan nangkok abangke pini abangke nanglitum kadokave aphan sitame ahokpet alam nangpachiniji aphansi nanglitum aphan nangchophai-ik nangkoklo. Lasi labangso aphuthak nelitum ningdukpik, ilitum kachinghon nei, man kethe nei, ilitum Karbi Recho aphan alanglitum, nelitum dak Jongthung Kro Rong arong asar aphan alanglitum footage en pen alangli Chandra Sing Rongpi bai pen lapuson ladak abangke alangliphan chepa-ok pon-etlo, kadokave chingripet pen pusi kipupon. Labangso alamthe abang nelitum ningdukpik an, lapen ke alangliphan nelitum non pu-an ta chepa-ok ponpelang lapen ke chepa-ok pon thekthe. Lapen ke riso ejang ahin pen ke nanglitum aphan nangpachini-ik daklo, alangliphan dimklong piponpedetji aphansi, lapen ke alangli Karbi Anglong Digital News Forum alongsi chepa-okdun pu, lasi nanglitum aphan nelitum labangso a-news pen, mate nanglitum aphan pini nangpachinidun nangtung, alangliphan asonson kursenem abangphu aphan abangke nanglitum dim klong pekponpedet ra alangliphan sorpon phlor asonte nelitum ning chingsamparpo.